chi è che suona? chi è che suona il campanello? è Vodo, ciao amore ma sei bellissimo mamma mia sei bellissimo occhioni, occhioni di papà, ciao amore andiamo dai andiamo hai visto che bello amore? hai visto? hai visto che bella la reggia? wow wow hai visto amore? vogliamo salutare mamma? ciao mamma ciao mamma che c'ho da arrabbiarsi? non so, sono un capriccizzo dai un bacio papà, dai un bacio papà ehi, che fai come tua mamma? fai come tua mamma? papà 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 papà